Анастасиеи, Мариеи, Валериеи ахәмарра, алахҿыхра бзиа ирбоит, аха дара аӡәы ицхыраарада изныҟәаӡом, рыбӷа рзынкылом. Иахьатәи аамҭазы дара ареабилитациа иахысуеит Аҟәа. Уи азы Ереванынтәи Аԥсныҟа дааны дыҟоуп Армине Чапуриан. Лара еиуеиԥшым абаҩрҵәырахқәа длырҟаҵоит, рнапқәа кны илырныҟәоит, дрыцхраауеит. Уажәы ижәбо Валериа Џьынџьал-ԥҳа лоуп. Абас дмыццакӡакәа лшьапқәа еихылгоит аӡӷаб. Лара даниз хар лымамшәа даан, аха игәаҳҭо ҳалагеит абри аныҟәара даналагаз. Даара лныҟәашьа ибзиамызт, ицәгьан, дзымныҟәеит иаразнакала. Зехьынџьара ҳцон, ҳаауан, ахәыҷы дҳаманы, ну, ахәышәтәырҭақәа рахь даҳгон. Зыҟаҳҵаз ирацәоуп, аха дзымныҟәеит. Сгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, иаарласны аныҟәара далагоит. Аҭаацәа абра ҳахьаауо, абри аҩыза алшара ҳазҭо ҳхәыҷқәа рзын, ну, атәым ҳәынҭқарра ҳамцакәа ҳаҩны ҳахьыҟоу, абри аҩыза алшара ҳазҭаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьазы ахәыҷқәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Рыхҩыкгьы иахәҭоу ареабилитациатә курс иахысразы 235 956 мааҭ аԥара еизгатәуп. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» еиднакылоит аԥара хҩык аӡӷабцәа рыхәшәтәра азыҳәан. Арҭ аӡӷабцәа еицыргәаҟуеит ачымазара ДЦП захьӡу. Ермантәылантәи дааны дыҟоуп ареабилитолог аспециалист арҭ ахәыҷқәа рыхәшәтәра азыҳәан. Дара аҭаацәа рхаҭа ирбоит алҵшәа, убри азыҳәан аҳәара ҟарҵеит, лара лҿы ахәыҷқәа ахысра, ареабилитациа алшара рымазарц азыҳәан. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҳҵоит зегьы алшара змоу ҳрыцхрааны ахәыҷқәа ахәышәтәра иахысырц азыҳәан. Анастасиеи, Мариеи, Валериеи ацхыраара рызҭарц зҭаху зегьы иаашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы шәадҵаала агәыҳалалратә фонд «Ашана». Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.